Jotono no lamsogo ani o YouTube channel Grow Up o. Tini ni o video o ang nokno sanai 100 plus Kokborok kok bwtang. O kok bwtang rokno no English o bahai khe chwng saiman. Chini gana guni ni borok rok bai, friends rok bai, chini circle ni borok rok bai. Omo naina bagwi o bwskang ni video no nai tongdi enjoy. Norok ni puila video omo, hai khe ba norok ani channel o kwtal hinkhe ani o channel o norok subscribe khai rwdi teibo kwbangma videos rok naina bagwi. Omo twi rok tongmung ta tongdi. Don't do such behavior. Don't do such behavior. Bo waisa wuisu mwnwio. She seldom smiles. She seldom smiles. Chwng swrapsani bisingo yar wng thangkha. We instantly became friends. We instantly became friends. Bo tabukbo dosao. He is currently in danger. He is currently in danger. Bo tabukbo kaham kwrwng. He is still well. He is still well. Ang lerwi bachao. I usually get up late. I usually get up late. Bo uram uram chubao buino. He often helps others. He often helps others. Bo kungphuru phano thwngya cricket. He never plays cricket. He never plays cricket. Jora kolokma swkang. A long time ago. A long time ago. Ang nwng bai baksa. I generally agree with you. I generally agree with you. Ang kungphuru phano khaiya omo twi rok. I never did any such things. I never did any such things. Bo kom no thango oro. He seldom went there. He seldom went there. Bo Telugu kok kisa sao. He rarely speaks Telugu. He rarely speaks Telugu. Andra gundra wngma ulo ta okhordi. Don't go out after dark. Don't go out after dark. Ang kaham kwrwng khlaikha obono. I normally do this. I normally do this. Joto borok solaiya. All people are not alike. All people are not alike. Ano tai kaisa swikong rwdi. Give me another pen. Give me another pen. Boni thani nakar sandi. Apologize to her. Apologize to her. Borok malaikha ang bai. They visited me occasionally. They visited me occasionally. Dakti watwi waimano. It may rain soon. It may rain soon. Ang oinai khai twi yogo. I can hardly swim. I can hardly swim. Boni English twrwk twrwk khe chawi tongo. His English is gradually improving. His English is gradually improving. Ani tei kaisa malkhung tongo. I have another car. I have another car. Nwng saichung da? Are you alone? Are you alone? Ang tatal kok saya. I don't normally lie. I don't normally lie. Bo logi logi no gosiliya ibono. He instantly denied it. He instantly denied it. Bo boni samung jai khaiya. He frequently neglects his work. He frequently neglects his work. Ani oro kwbang jora kwrwi. I don't have much time. I don't have much time. Bo oinai khai chakha tok bahan. She hardly ate chicken. She hardly ate chicken. Phung jora simino watwi wai tongo. It's been raining since morning. It's been raining since morning. Bo kungphuru phano hamjakmao kwlaikha da? Has he ever fallen in love? Has he ever fallen in love? Chwng oro uram uram thango. We go there often. We go there often. Ani apha ani amani slai okra. My father is older than my mom. My father is older than my mom. Chwng jesa jaga phano malai da mano? Can we meet somewhere? Can we meet somewhere? Bo phorki twi hapkha. He entered through the window. He entered through the window. Nwng kumphuru phano thwi rikha da? Have you ever donated blood? Have you ever donated blood? Ang belai chakha paithakni horo. I ate much last night. I ate much last night. Ibo jotoni bagwino wngo. It happens occasionally. It happens occasionally. Ang bukung bai hama nai maya. I can't breathe through my nose. I can't breathe through my nose. Ang bono nukha. I have seen her. I have seen her. Ang jekhani phano achuk mano. I can sit anywhere. I can sit anywhere. Ani kwbangma bayap tongo. I have many friends. I have many friends. Ang sanja jora naisingnai. I will wait till evening. I will wait till evening. Ang kwbangma manwi khlai mano. I can do many things. I can do many things. Watwi thakya sak naisingdi. Wait until it stops raining. Wait until it stops raining. Ani kisa samung tongo. I have some work to do. I have some work to do. Amingrok swino naislejago. Cats usually hate dogs. Cats usually hate dogs. Ani apha waisa wuisu akaijago. My father sometimes grows bored. My father sometimes grows bored. Ang uro nwng bai baksa tongnai. I will stay here with you. I will stay here with you. Ang kisa jora nango. I want some time. I want some time. Boni kum phano quality kwrwi. He does not have any quality. He does not have any quality. Imangrok waisa wuisu kubui wngo. Dreams sometimes come true. Dreams sometimes come true. Kuphung borokrok belai kolomtwi phaijago. Fat people generally sweat a lot. Fat people generally sweat a lot. Ani habanok phaising phaidi. Come towards my office. Come towards my office. Kaham bichaprokno porina nango nwng. You must read good books. You must read good books. Nwng jeba salo phano phai mano. You may come on any day. You may come on any day. Ang waisa wuisu kothomarok porio. I occasionally read novels. I occasionally read novels. Bo bai baksa thangdi. Go with him. Go with him. Bo oboni swkango cha nogo samung khaijak. Earlier he worked in a hotel. Earlier he worked in a hotel. Boni kwbangma rang tongo. He has enough money. He has enough money. Ang kha thansa wngkha nwng bai baksa. I agree with you. I agree with you. Obo ani bagwi belai. This is enough for me. This is enough for me. Ang o bichapno porinai. I will read this book. I will read this book. Kaisa talni bisingo phirok phaidi. Come back within a month. Come back within a month. Ang joto jorano pailaiya. I am busy all the time. I am busy all the time. Chwng twino karwi thangmaya. We can't live without water. We can't live without water. Ani oro joto khobor tongo. I have all the news. I have all the news. Nono karwi ang thangmaya. I can't live without you. I can't live without you. Jesa jaga phano thanglainai. Let's go somewhere. Let's go somewhere. Chini joto chaitogwi khlaimani nangliya. Our all efforts were in vain. Our all efforts were in vain. Ang nwng hai khe twi yok mano. I can swim as well as you. I can swim as well as you. Ani bichap buro? Where is my book? Where is my book? Ang Kokborokni logi English bo sai mano. I can speak Kokborok as well as English. I can speak Kokborok as well as English. Obo ani jula. This is my bag. This is my bag. Ang ani boss ni phasing thanai. I will go behalf of my boss. I will go behalf of my boss. Obo nini mobile. This is your mobile. This is your mobile. Ang lerkha boni bagwi. I was late because of him. I was late because of him. Bo sabrum brum pailaiya. He is always busy. He is always busy. Nini ama bahai tong? How is your mom? How is your mom? O bithi logi logi no sakham rio. This medicine gave instant relief. This medicine gave instant relief. Ano tatal ta sadi. Do not lie to me. Do not lie to me. Ang jotoni slai kolok chini rwngremni. I am the tallest in our class. I am the tallest in our class. Ang nwng bai kok salai da mano? May I speak to you? May I speak to you? Obo chini rwngnok. This is our school. This is our school. Ang tabuk India o tongo. I am currently living in India. I am currently living in India. Ang ani haba nok ganao. I am close to my office. I am close to my office. Ani mokol khwrang jiji. My eyes are blue. My eyes are blue. Bo nini nok ganao. He is next to your home. He is next to your home. Nwng ano sinio? Do you know me? Do you know me? Ang nini ganao achuk da mano? May I sit next to you? May I sit next to you? Obo borokni habanok. This is their office. This is their office. Ang nono tai kisa tongwi nungano. I will call you later. I will call you later. Ang ma thanai ani samungni bagwi. I have to go due to my work. I have to go due to my work. Iboni bwkrang khwrang jiji. Its wings are blue. Its wings are blue. Bo chaitogwi khlaiyani bagwi manliya. He failed due to a lack of effort. He failed due to a lack of effort. Ang saimanma joratwi bo selerya. As far as I know, he is not lazy. As far as I know, he is not lazy. Ang obono chajakya. I do not like it. I do not like it. Ang sai manma joratwi bo waisa phano jorao sokphaiya. As far as I know, he was never come on time. As far as I know, he was never come on time. Tok birwi mano. Bird can fly. Bird can fly. Ani haba nokni hai khe. According to my office. According to my office. Obo ani puila manma. This is my first prize. This is my first prize. Ani sai manma joratwi bo daktino phainai. As per me, he will come early. As per me, he will come early. Tinini bagwi aswkno. Video ni end tak jora naitongma bagwi jotono no hambai.